Bienvenidos, yo soy Mike, este programa es Ve Cómo Suena. Estaré presentando todo lo que son pedales de efectos, gadgets, instrumentos musicales y algunos que otros amplis. Todos estos los he conseguido a lo largo de los años mientras era un pobre estudiante y que tenía sueños de ser rockstar. En fin, todos ellos los conseguí con un poco de ahorro y buscándole bien para lograr imitar todo lo que era en esa época para mí los mejores guitarristas del mundo, Steve Vai, Yngwie Malmsteen, Eric Johnson, etc. Bueno, cada quien tiene sus preferencias. De igual manera estaré solamente revisando pedales y efectos que sean económicos para uno, que no te desfalquen en tu bolsillo por dos cuestiones. Una, no hay varo. Y dos, pues en estas épocas de pandemia tenemos que aprender a ahorrar y a tener una gran conciencia sobre lo que estamos adquiriendo. Muy bien, empezaremos con este pedal de la marca Eagleton. Esta marca es conocida también como Behang, aunque tiene diferentes distribuidoras y submarcas alrededor del mundo. El modelo de este pedal es OTD 100, es un True Bypass. Esto significa que cuando se apaga el pedal, la señal de tu guitarra pasará directamente al siguiente eslabón, sin pasar por ninguna parte de la circuitería del mismo pedal. Su característica principal es que la distorsión está basada en una fase de preamp por un bulbo 12AX7 que da ese toque cálido, rememorando los tonos clásicos de los 70s y principios de los 80s. Este tipo de bulbos es usado en varios preamps como el Micro Terror Amp de Orange, varios pedales Electro-Harmonix, pedales Vox y diferentes amplificadores basados en etapas de bulbo. Algo que me gusta sobre este pedal es que su distorsión no es tan emulada, sino que en verdad está sacándole jugo a ese bulbo con sus 6 volts de corriente alterna. Con tan solo 4 perillas, logras tener el control sobre los agudos, bajos, volumen y distorsión para poder sacar ese sonido que tanto buscas. Este pedal está fuera de producción actualmente, pero si le buscas bien en Facebook o el Mercado Libre encontrarás algunas publicaciones para poderlo comprar. Cuesta alrededor de 1,000-1,500 pesos, depende de dónde lo consigas. En su época yo recuerdo que lo conseguí en unos 1,300 pesos. En dólares sería entre 50 y 60 dólares. Bien, después de tanto bla bla bla, vamos a empezar. Una guitarra Schecter, amplificador Champion Fender 40, después haremos un review de ellos. Este es mi sonido limpio. Todo a las 2 en punto, sin ningún efecto. Y pues vamos a darle a este pequeñín. Ahorita lo tengo en una fase de rítmica, que es más light, todo en 2 en punto. Vamos a dejarlo aquí, incluso el volumen, vamos a darle crank. La verdad sí suena muy parejo toda su distorsión. Tiene buen sustain, mucha definición en este aspecto. Vamos a darle todo. Menos el volumen, ese sí no. También sirve mucho para soldar en esta parte. Mi preset recomendado es este. Gain un poco a la 1, bass a las 12, high un poco subido y el level un poco para atrás, que serían las 11. Y sirve mucho para esto.
le sirve tanto para solear como para hacer un poco de rítmica, ¿no? Vamos a bajarle todos los bajos. Ese es el sonido. Todo arriba. Esto te da un sonido más grunchero, ¿no? La verdad sí es muy sensible para lo que es el pedal. En esta parte de la perilla vamos a darle todo el high. High, high, high. Hace que el ataque resuene muchísimo. Eso es muy padre en un pedal. Le bajamos todo, que suena opaco, opaquísimo, lo más posible en opaco. Y ahí está. En fin, este yo creo que ha sido uno de mis pedales favoritos durante toda la época en el que toqué algo más versátil. Dentro de la misma versatilidad que tiene está su gran problema. No hay un tono tan definido para lo que es metal. Se pierde un poco el famoso chug. Pero con algunos tweaks puedes sacarle un jugoso sonido. Yo lo comparo mucho con el Blues Driver, que la verdad ese pedal cuesta como 4,000 pesos comparado contra unos 1,500, y gracias a la válvula que tiene para alimentar el preamp te da esa calidez de tono que estamos buscando, ¿no? Espero les haya gustado. Si te interesa que haga un review de algún pedal en específico, déjalo en los comentarios y con todo gusto lo estaremos buscando y llegaremos a hacer el mejor sonido posible. En la caja de descripción te dejaré un link para que escuches cómo yo utilizaría este pedal para una canción de estudio, cero reverb y bien producida. Muchas gracias por ver este video. Te invito a darle like, a suscribirse, a darle a esa campanita para que reciba las notificaciones de cuando estaré sacando nuevos videos y nos vemos pronto. Así que ve cómo suena.